Мэҥэ Хаҥалас улууһугар бу күннэргэ идэһэ 2015 тыа хаһаайыстыбатын атыы-эргиэн дьаарбаҥката буолан ааста. Быйыл даҕаны бэрт тэрээһиннээхтик ыытыллыбыт дьаарбаҥкаҕа биһиги коллегаларбыт эмиэ сырыттылар. Сыллата үгэскэ кубулуйан ыытыллар идэһэ бырааһынньыга быйыл даҕаны бэрт тэрээһиннээхтик ыытылынна. Майа олохтоохторо нэһилиэктэртэн киирбит чааһынай уонна тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар оҥорон таһаарбыт эттэрин-астарын хамаҕатык атыылаһаллар. Это мин быар буоллум. Тыл быар, кыра эт, уонна хаан игин ылла. Атыы үчүгэй, эт дэлэй. Ото сыаналары хөбүгэр оттон билиҥҥи сыананы. Балыктаах бөһүөлэгин агрооскуолата ынах убаһа этин атыыга аҕалбыт. Дьаарбаҥкаҕа кэлбит дьон бастаан утаа сыананы үөрэтэр, онтон көрөн-истэн баран талбыт аһын атыылаһар үгэстээх. Бу убаһа этэ, ынах этэ уонна бу буотара кигин ааллыбыт. Эн кыралаан баран эрэ атыыбыт. Убаһа этэ түөттүү, ынах була үсмэ аҕабын. Быйылгы тэһэҕэ ынах этэ атыыга аҕыйах буолан дьон былдьаһа тараһа ынах этин миэстэнэн ылан хамаҕатык атыластылар. Хорообут хаһаайыстыба бу сырыыга маанылаах алаастарын минньигэс эттээх убаһаларын атыыга аҕалбыт. Ынахпыт этэ быйыл уох оттон эрдэ бүппүтэ иннигинэн оттон бу түөрт убаһаны кэллэрин кэччиктээн миэстэнэн уонна бу дьааһынын арытлыы сылдьабыт. Таһырдьа өттүгэр эт-ас атыыламмыт буоллаҕына театр иһигэр үрүҥ ас, бурдук аһа уонна сатабыллаах хаһаайкалар кыһыҥҥыга хааммыт араас барыанньалара, бэл диэтэр тыквалары Төхтүртэн сылдьар Матрена Павлова аҕалбыт. Сөрүүн соҕус сиргэ, атын нормальнай киһи температуратын сиргэ олох свободно кыстыыр. Ону хортуоппуй курдук төһө баҕарар кинини оҥорон тута сиэххин сөп, хроникынан бронялаан сиэххин сөп. Төҥүрүттэн хоту кээпэрэтиип быыстапкаҕа туруорбут уонна атыыга аҕалбыт үрүҥ аһын Майа олохтоохторо хамаҕатык атыластылар. Үүт туттарааччылары кооператив болорбут быһыытынан хайаан да льготалаан, оччотугар кинилэр хайданнар дохуотуран продукция маннык нэһилиэнньэ атаххарыгар син биир маннык оборот оннук буолуохтаах дии Бу курдук сыллата үтүө көскө кубулуйан ыытыллар идэһэ бырааһынньыгыттан олохтоох оҥорон таһаарар хаһаайыстыбалар хаачыстыбалаах бородууксуйаларын дьон атыылаһан кыстыыр астарын булуналлар. Зоя Герасимова, Валерий Павлов, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.